諫早市も、岡山市も、周りに多数のリニアックを保有している施設がございます。その中で後発病院である諫早総合病院、岡山中央病院が特色を出すというところから、他院にない新しいコンセプトのリニアックを入れましょうというのが一番最大の理由になります。国産初のリニアックの高精度機ということで非常に注目度が高く、この機械を見るだけで当院での治療を希望されるというほどのインパクトがあると思っております。他社のリニアックの場合、IGRT 装置が別付けであるということもあって、IGRT を取るまでの準備時間がかなり取られるということがありました。ベロにおいては IGRT ユニットが内蔵されておりますので、IGRT を行ったとしても、当院で代表的な前立腺の照射であれば6門照射でやっておりますが、患者様の脱衣時間を含めて高温ビーム CT を取ったとしても、1人8分から10分以内に終わってしまうというのが最大の特徴だと思っております。本日も治療しておりますが、30人から40人治療患者様を治療しても5時までの業務時間内に終わるというのが最大の特徴だと思います。他の治療装置ではできないような追尾照射、そしてマスクシステムを利用した高精度な脳転移、他社のリニアックのですね、いいとこ取りをしているというのが最大の特徴だと思っております。それでいて高スループットを維持できる、ということだと思います。多くの放射線治療医はベロは非常に高精度な治療機器と理解されているかもしれませんが、この機械の特徴は SAD が100である通常のリニアックと何ら変わるところがないというのが大きな特徴です。もう一つは正面と側面の位置合わせの画像を瞬時に撮れる、これが2つ目の特徴です。ですので高精度に特化した専用機というよりは、むしろ一般のリニアックの進化型と捉えるべき機械というふうに考えております。肺の低照射とか前立腺がんの IMRT とか、そのようなところが得意なところかなとは思っています。特に前立腺がんは骨盤骨の正面と側面の像で位置合わせができることから大きな利点があると思っています。2つ考えております。1つはこの機械の特徴であるジンバル構造を生かした追尾照射です。現在は肺の腫瘍に対して行っておりますが、これを上腹部腫瘍、肝臓がん、膵臓がんに対して適用を拡大したいと考えております。もう一つはリングとガントリーを同時に動かしながら照射をする回転運動減退照射、これも実現したいと思っております。現在京都大学では肺と肝臓の低位放射線治療に動体追尾照射を用いております。やはり一番大きなのは後でお話ししますように照射を大幅に縮小できますので、安心して治療できるという点であると思います。照射マージンの目安となるですね PTV の体積ですけれども、これが通常の方法と比べて約3分の2まで大幅に縮小できております。現在安全を見越した少し大きめのマージンを設定しておりますので、将来さらなる縮小が期待できると考えております。まず追尾精度ですけれども、誤差がほぼ3ミリ以内に収まっているということを確認しております。さらに腫瘍の線量を保ったまま正常の肺や正常の肝臓の線量を約 20% 低減可能であることが分かってきました。現在IMRT を行いつつ動体追尾照射を行う機能を開発しております。これによりまして従来の低位照射の適用以外の病変等に適用拡大が可能であると考えております。We succeeded in the dynamic tumor tracking with real-time monitoring. That means I can visualize that the dynamic tracking is successfully carried out with my eyes, because I can see the tumor in the moving field by EPID. It's really exciting. Okay, that sounds good. So that is what we call treat what you see and see what you treat. Yes. Yeah. Okay. And so that's we can verify that the tumor tracking is really working.
I think it's a big advantage of this machine. Okay. Okay. But you know that radiation therapy is improved greatly from the two-dimensional treatment to three-dimensional treatment. Yeah. This is an error where the radiation therapy should be from 3D to 4D. The dynamic tracking is a new era of the four-dimensional radiation therapy. Okay. And we first succeeded in the tumor tracking method with real-time monitoring for lung tumor. Yeah. And I would like to extend to that novel technology to liver tumor. But after that, we want to realize dynamic tracking IMRT, which the other machine cannot be realized. And we like to complete the system within 2 years. It depends on what kind of malignancy or what kind of technology do you use with this Vero machine. Yeah. My understanding is that this machine is quite good for SBRT because we don't need to move the couch. Yeah. So I think it takes around 20 minutes for SBRT. So at least for SBRT, this is their most efficient machine in the world. The Vero system is dedicated for SBRT, but besides SBRT treatments, it's a very reliable machine for day-to-day patient care. Imaging is key. If I give a talk about what we need in radiotherapy, I usually end with the 10 priorities are imaging, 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 imaging. I mean, we need imaging. The verification of dynamic treatments is really the critical piece. We need an integrated tool in our machine, and Vero really realized that. We have all the imaging capabilities integrated. We can do fluoroscopy, we can do planar imaging, we have mega voltage portal imaging, and we have volumetric imaging with soft tissue capabilities with the cone beam. And we have dual energy, so we have more contrast. So there's a lot of opportunities here. It's an imaging laboratory, and this is exactly what we need in radiotherapy at this moment. There are no limitations on the Vero as far as dynamic treatments and so many opportunities. Moving gantry, moving ring, a wave treatment while you have moving MLC and while you have moving gimbal. And the critical part of all that is, if you only have that, then you're just guessing or hoping that you're hitting your target. But because you have the integrated imaging that tells you, no matter how I'm moving these pieces to compensate for motion, I see what I'm doing. We always have a track of where the gimbals are at whatever time in space, in time. We have the fluoroscopy to make sure that the gimbal position is linked with where the tumor would be. We have the cone beam CT prior to treatment, of course. And then we have the EPIT. And we can actually constantly see if the field is tracking the tumor, whatever complexity of the treatment it is. If it is a dynamic wave, I don't care, because the EPIT is always following the treatment. The ability to move the ring and gantry simultaneously, avoiding collisions, avoiding risk objects, I think is kind of the ultimate in three-dimensional radiotherapy. All these complexities don't add in complexity in the treatment, because the system is very simple. The patient lies on the couch and you have this ring that is moving around the patient, and that's it. We firmly believe in the use of many non-coplanar beams. The system hasn't been created like adding tools to it to do verification or IMRT or no, it's integrated. All tools, all specific items speak with each other, they're integrated. There's a perfect synergy, and that is the strength of the Vero. There's no reason you can't be treating 30 to 40 patients a day on the Vero. So from an economics perspective for the department, it's a good option. Moreover, it's a very stable machine. As a physicist, this is a dream to play with. I mean, this is nice.